Te sroddheyo Bongis Bhante, sroddheyo Priyodarshi Bhante, sumotto onuttor punyokhetro bhikkhu songho, ar idu ei biharor dayok dayika, Adasuri upasok upasika, Bhante daire mor bondona gojangor, toma bekkunore mui ju janangor, hojpana janangor. Te mui ei hoyek mas dhurinei ei men guri hoyong. Ore pang no holeyo em, bishesh guri sroddheyo Proggadarshi Bhante loi ekkena hoda hobatte, ejan age sebatte. Te tumi hoi paro, mor hiju hiju hoda Facebook-ot ecche, YouTube-ot ecche. Ekkeba dine hong. Ei je sroddheyo Bonobhante amare, ta siccho borgore, bhante unore, sromonore, upasok upasika amare balokkani sikke diji. Te ei sikke mai olode Buddho dhormor ajol sar, nitiyan ar dorsonan sinana bujana ar bhikkhu songhore tojin puro guri sige jiyede binoybo manibatte. Je niyom sudomani age sini palebatte. Te ami henotte, hiyotte ami idu Morella Sadigangot ar dejo bareyo ei ek maj noi Thailandottun firjongoi. Bor bor bhante laot piyong hoyekko. Jiyune 2009 parapang Thailandor raja, ei bottoman raja o bappu, ta siboran anyon. Siyune hoda hon. Te sittun pojjong Bonobhantere sibor anyon, Thailandor rastrodut nije ecche. Prodhan montrir upodesta rajghorot iye mogudibo tare sare diyong. 2009, mui agimke thiyonggoi. Hette manon Bonobhantere? Ami hette mani Bonobhante ekkan adorso amare dijiyede gojei. Ar amare do gocche gocche upasok upasikare poramorso hene solibong. Bhante daire diyede je niyom nitiyani. Ei je bhante bole mui Thailandot deha hocchong. Ekkan hiyongot do jiyong. Benne jine plane-e aro bille ecchonggoi, aro gari loi hoyek ghonta. Ashram age. Jaro bidire. Tarayo ei Bonobhante sanye. Sibere nang honde Ajan Cha. Je Bonobhante sanye dutangodhari. Oronyobasi. Bhabonahari. Ei se darari bhante idu jiyonge. Se bhante bo bor ekko bhante. Te more hoye proyojone. Te Thailandor pororastro montrire hoi dibo, amar ei bishoyanot jodi hono ekkan bhumika thai, ami jodi dole dala ekkana niroson guri pari, amar ei je giyangandoi je hoda thana thani soler. Te haje Bonobhante hoi jiyede hodani olode, ene bhikkhu songhottun sele Bonobhantere hette ami bej mani. Te ekkore tojin puro guri binoyo je niyomani age bekkani palebatte. Ejan hi je 54 hon dutango age. Soba salot thana, gajor tole thana, silei gojja, sibor loi bebohar gorana, ek, iya, pindo soron gotte hodokkani niyom age, hogorot lobo no lobo, soingo henjori sabe gotte bo, bekkani ini te bekkani gojje, ta sicchonore sigese. Sette do tarare mani di. Te ecche je hodan uder, ei hodan oyede muloto ek dagi obol. Hodagan ekkana ulle ne ulle, ujuanore benga gojjon doi. Mui degonge janye, uju hodan oyede, Bonobhante sikkan manibong na no manibong. Te Bonobhante sikkan juni mani sale, ami niyom mani mani hebo. Te niyomani hi? Se niyomani mai ekkan olode geng banana. Geng banade balokkani niyom age. Geng banade songho hormo guri pan bhante dai. Sei Patimokkha poron, pat goron. Te sini manai poribo, no manibar hono uboi nei. Te gyan guribar lokke diyen sompotti tha pore, Bhante dai, mottun bohut bai hobor pan. Bhante dai legon, poron. Mui huji je Bhante na ano bole Progga Dorsi. Bhante leya pora pora de mui hobor pang, Tripitok. Te poriso sompotti, orthat porisodor sompotti, unoti obatte noi, tinan age, mui bana diyen hoda hotte. Arekkan oyede nimitto sompotti, sinno dena, sinno. Siyan pani, siyan pani geng oi pare, pani loi sinno dena, udaka nimitta. Sibe pattol loi pare, pasana nimitta. Sibe jar oi pare, omuk oi pare, som oi pare, ama idu beliyon de pani. Te ar tritiyo sompotti olode kamma vacha sompotti, kormo baccho madana, siyanor sompotti, siyano thige thage obo, uchcharon thige obo, thik moto guri mada puribo. Te jara guribak kaman, poriso sompotti, siyan suddho obo puribo. Dui olode nimitto sompotti, mane age pore jibe ok na, sinnoan thik thak dena, tin olode kormo baccho. Kormo baccho ole hono jone hoda bej no tuldon. Hoda hoite de diyen doi. Suddho sangho okko songhor maddhome ei gyengan protistha oini noi, ar sinnon jokke don, sakke thige thage doni no dan. Mui lamba bon no jem, hi drain elo na plastic elo sini noi, bubana tekka badine mulukkan hon. Ta mulukkanot dega jatte je Buddho putro obo puribo de, ekko sudot jen mala gaj the thai, eta loi ete bacche, sigol ekkanot jodi ekkan sigolot hotta sini jai, se sigolan goda sini jebo. Ek hotta sini ole odo noi. Ha sidu suduan bani dibo de akkore Buddho song. Buddho song ek thana gurine guri ei 2500 ecche 69 na ho bojor oye. Eyot ekkore judi sine oi, sibe salen suddho songho gurinei yengan bani no paribo. Homedi sergo bhante tha puribo, se bhanteun bekkun siloban oa puribo. Hono binoy longhon gorle siyen hoa puribo, homa sene se paribo ni no paribo. Te ei sejjon do tha puriboi taribo, jothajotho binoy dhor, binoy dhor ole aro bhalo, jara binoy janon. Sitte Bonobhante hoyede hi, jo desot Borua bhante na hoyse, tarattun pijor logoi. Obol sekke buliyede, Rakhine bhante pijor lodda, Baro bhante ai bula no olun ar. 2009. Ar hissu no mone hojje Borua bili noi, Changma bili noi. Ama Bangladeshot do uno age. Ei Tripitokko porana. Sitte do Bonobhante hoyede, Pali hole goro, gora oye. Tripitokko Bangla goro, gora oye. Hintu ta porinirban pore. Tripitokko gora oye. Ta sekke 2009-ot no jani da. 2008-ot. Atto na noi? Atto, atto. 2008-ot ei gyangan jekke gora jiye, sekke no jani diyak. Tripitokko Bangalat noi, sroddheyo Indragupta Bhante de, balok jone milinei je gocchon, Bangaladi siyan sekke noi. Ar ekkan hoda age iyot, ek dagi Bhante, mui at jur guri homa sine hongor. Hoyon de nangon hon. Hi Tripitokko te sibe do bana Binoy Pitokko. Otto hoda, tika, ini do noi. Ini do Buddhotto noi je. Se hodan hintu hole amare ajige bohir bissor Buddho prithibittun, Sri Lanka, Thailand, Burma, Laos, Cambodia, ajibek. Karon ei songoti, sosto songoti, Rajguru Agrabongso Bhante jiye, babaji, Rangoonot, 1954-ttun 56. Ei songoti gojjon bekkunot ini hot bul elo, bulani sudreyon, prothom songoti, ditiyo songoti, tritiyo songoti, gurinei 6 nombor songoti. Haje ei otto hoda ar thik sini bujo puribo. Te mo lega bodo likkonge bile ekkan jaga siyot bile geng. Te siyan ekkan simina no age, ekkan hiyong age, biyar elaka age. Te sibere mone goro sibere hoide be gama sima, gram sima, ba nogor sima. Ekkan simina no age ne. Te sei simana bo hi? Sibe hoda Buddho amolot do peye. Hali gram simar otto bo hi? Otto bo bujte gele multipotokko pede no. Tomattun ja puribo de otto hoda, te ja puribo de thika. Ei mui balok din song, olo riyonge hette, mui lega pora gojjong. Ei amar Subroto babu, ami ujotto more bojoman bol di. Ar mui sunyong, ei Bhante dai hoda sunyong. Aro hoyekjonor video-t sunyong. Lega pojjong, sroddheyo Indragupta Bhantere pojjong. Hintu mo hoda hoide mui Buddho hoda manonge, ei hippa siko. Ini sagi. Amono sokkoi, amono buddhi meda ja hissu simito age, sini loi Tripitokko gudode, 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 gudode seyonge mui. Jeddur parong aro age. Thum honodin no obo, sej. PhD gorleyo sej no obo. Te iniyo seyong aro PhD gojjede ekko bhante Burmat Rakhine parapang. Te tar 350 na ho pistar PhD-r je thesis age sibeyo pocchong. Malaysiat kenne guri geng banyon siyeno pocchong. Te ini pori parai te muon hullunge. Nole ek dagi honde, "O raja bo huju, te ek mukke loye de ai." Tattun pronaman, pranamika, hodan hoye, bagi loi dimot gorer. Noi se nya noi, noi se nya noi, pori so gojo. Mui tomare ahoban gorim Facebook-ot hi diyong ekkore pristha somutto. Tripitokor, Binoy Pitokor hon ongso, hi Mahaborgo, na Sthulo Borgo, huottun ecche, hon tika, hon, hi hoide, ortho hotha, ini bekkani hon boi, bekkani dinedi hotte je sroddheyo Indrogutto Bhante loi tin bola jiyong tai. Talle hoda hobatte. Sroddheyo Progga Bhante loi bana di holla. Di holla jene je bondo oi jiyegoi pottan. Ami bondo no guri. Ami hoide Bhante tui dak na, maneiyo no dak, no maneiyo dak, tui bor Bhante, tui bekkunore dagi nei hona. Jukti torko loi hara gorona ha hodan thik, Tripidokkoi. Sini ha hodan thik, a juni Bhante de, tumire hon, mui, Gautam Deban, Monusebon Deyan, Monusebon Deyan mui olonge prodhan pristhoposok. Gautam Deyan olode pristhoposok. Te, iya, Monusebon Deyan olode pristhoposok, Gautam Deyan olode upasok upasika porishodor sobhapoti. Ami tinojone olonge Bhante, ami aro agon, amar pahare sottun Madhumongol baba dai sotto. Ama hodani jodi sundo so, ami upasok upasika iyot ekkan hoda hobo. Mattor age tumi bojo na, bhikkhu une rong habocche une bojo na. Hintu siyan do Progga Bhante hette ami buji no pari. No ollo. Hintu sunye de te hoide bele dakki. Indrogutto Bhante dai, aro hare hare ejo, hoda hobatte. Hintu jekke Indrogutto Bhantere pujor long, sodde Indrogutto Bhante hoide noi du, se nyore hono amare ahobban gora noi. Tole hoda moddhe ekkena bul bujabuji ai, mui no hongotte hono jone mije hoda hoye hi. Ekka bul buji, te bul bujabuji dur guri niyo. Ege delattun do oye, gaccho do Bono Bhante dela on. Haje je mui hom be ejo mui. Sroddheyo Proggalongkar Bhantere sroddha jani hom, ta sidu at jur guri hom. Ejo bol somoy age, de ami guri na. Te ekku mujungedi me ekkan side gorongor. Je juni Rajbona Biharot hoddin sibor dan ebojor oi. Te se siboran hotin hut guribo. Ei egangan gora jabo na judo. Te ei egangan gora gole motto balok hoda side gora puribo. Karon ei sroddheyo Proggadarshi Bhante 17 bo wa pele dine ecche se agongo. Te ejatte 3 nombor, 4 nombor hoi no parong. Se agede obol jedelon hissu mon nojjo Bhante dai, Bhante dai niyom age. Je jet tara age adi jan, bojon bekkani dai. Te Bhante 17 wa bo hele de dununi. Te 17 wa hitte hele der Bhantettun. Ar monot ekkan sondeho lagette ma. Edok din Buddho putro olung. Ikku mo siyen judi sei uposompodan suddho noi, siyot aro bohut sangik bisoy age, sini muiyo hobor no pang, seddur no parang ejo mui. Seddur poribar dorkar nei obo. Jai hok, Bhante dai hobor pang. Te ei sangik bohut kichu age, jiyan osubide oi. Haje ecche mui hoi no parong, sodo ugure sombhoboto nuo guri uposompoda gocchon aro, panit gotto, gar jiyot gotto. Te haron oi 2008. Te haje aro ferot jang, diyen unoan huo. Ekkore tekka badile hole uno oyede, ekkan uno oyede. Sei gram sima ba nogor sima, mane Bono Bihar prangonot bhikkhu elak, je bhikkhu une onumoti ba sondo no don. Mane Buddho hojiyede songho hormo hodo gele sibe ekko birat se gonotontro. Mui mone gorong Bhogoban Buddho olode prithibir poila gonotontrobadi. Tar agedi hiyo honi orang sodok dol guri gonotontro an bucchon yo. Bhante dagir bekkani oi dise, ete dangor oi, te hole bekkani, oi, oi, Bhante bekkani bek noi. Bekkani mili guri paron. Homa saji bujjon, uposot hi goron do sogo tumi. Iyat tara gengot, ba tumi no geleyo pijol loye Bhante dagire. Duchchani hene homa saji oi, probaron kene goron, ene uposot kene goron. Te Buddho siye de. Ei geng banana sanye songho hormo, onyo ba hi aro songho hormo age, kothin sibor gorana, uposot aro age. Ei songho hormoni thik thak obatte, bishesh guri geng bananar je songho hormoan goron, siyan Tojimpuro odo gele sei gram sime nogor sime bot heyo noiye bade thei patto noi, nole tattun jagoi poribo arokko. Arokko simat, ki hoide, nole siyot thele, oi uposthit thebo songho hormot, nole te chondo padebo. Chondo mane onumoti, mane siyenoro niyom age, henne guri dim. Ha poidene dim, honna lume dibogoi mo siyan, honna goji lobo chondo, sinino niyom niti age. Te siyune hoi bebakke mui iyot chondoan dongor, onumotian dongor, mane mui ei no parongor. Mottun jor utte, more rastriyo ham age, ba more duri rebo, je ekkan ekkan haron ta puribo de, na duri regon siyen bul hongor, siyen iyot noi. Iyot mane mui agong hette no gelung, hobi odde nai, bile mui iskulottun chutti mai parai. Bale mui ei no parong, more ekkere nang habi no dit sir iskulot. Ei niyo hotte, o bhikkhugon, tumi jara jara songho hormon goror, more hema occhu, ei no pallung, ei haronotte, ei mo sommotiyan pade dilung, ei siyen gojiliyo, te siyen gojilo bak, te songho hormon obode. Te siyo mai hojon elak, sejjon, pajjon, sojon hoi no parong. Dijonor ekkore ukti age, record gojje hoda, tara no san. Te uenot mui no jembe tara hi thene, te soje guri no san, nagi hobor no pan. Bagigune hi soje, bagigune tarare hette no dagor, nagi hobor no pan tara agonde. Siyot aje no jai. Siyot niyomot lega agede, tui jani ok ar no jani ok, jodi uposthit no thai ar sondoyo no de, no obo. Malaysiat gocchede train line ekkan jaide, goda train line-an hota hoite hota jai, manuj sugi rakke. Phone doi, cell phone loi, hono train-an gelo ni, ama sidu sugita poribo, hono boat-tan gelo ni, noan gelo ni, bibidiksi gelo ni, ukku guri obante hono siyot Bono Bihar prangonot elo, halik se songho hormot no elo. Toile sibe osuddho. Te haje dijon elode ebaga hamakkai, hamakkai. Haje sibe osuddho oye, poriso sompotti sibe thojim puropuri no oi. Te di nombor, arekkan jiyen agede, thekkaba dine judi hong, geng sinno dide, nimitto hoide puron Bangla Pali. Te ibe udaka nimitto, mane pani sinno. Te pani loi pare, pattor loi pare. Te pani loi gotto gele je sinno ani don, iyot bile attogan sinno diyon, pub pojim uttor doin, uge uttore doine pojime janye janye attogan. Te attoganot pani tha poribo de. Ei attogan sinnot pani tha poribo de, pani judi ittuk attuk suge jai thik age. Mattor goda suge je patto noi. Pani tha poribo. Te ei paniyan somosse oi jiyede hi? Songho hormoan siyot je protimokka hobak siyan pat gorana, siyan madana thumobar age pani suge jiyegoi. Iyan somosse. Te Burmat hi goron? Thailand, Sri Lanka. Tara ek sapta duri gattun puron pani thobatte. Barija halla ole gom oi, lega age, Tripitogot otto hotta thik age. Barija halla gole gom oi, benne hotte ole gom oi, belle belle jekke rotta no tade, ama idu gorom deccho, gom oi. Te sigun hejanye gat, o sure hara hejanye bele gat. Sigon guri hara debo panit. Ei guri guri gat ai, barija lokke ekka ekka jomede senne. Ei senne gat tha puribo, paniyan suge jei patto noi. Oddegot jene pani dalai dali di patto noi, sibe. Suge gele no obode. Ei somossyan sitte tara ek sapta ba bej din practice goronde. Burmat ittedi paniyan no sugai para, dide, dide, dide te ja sujibar sujilo ba madiyane thai para ai por jen hunile no ore nei. Ei iyot buli haje ei digan judi bul oi, no obo. Ar uposompoda bul, bagi bul, se poredi homa toma sei pare, bhante ekkena, arekkena bekka bhante dile aro dol obo. Muiyo bekkani niyom sini hobor no pang, idu do no thai. Te hodokkani homa pai. Jodi bul gore, edikke hono ekkan songho hormo, songho hormo moddhe homa pei pare. Mui hoi no parong, daliya har mane hi hoi bhante? Homa, mattor uposompoda bulon, siyot jodi bul oi, iyot hono homa nei. Bises guri poriso sompotti se line-o jekke okko bhante liyo jodi sudobo sini jaigo Buddho nallo, Buddho song, Buddhottun duri duri ek nale, Buddho putro oni onde. Siyottun okko nalo jodi sini jai, no obo. Ta haje ini hobor peinei edo bhante dai mon thor no dore. Indrogupto bhante da program adettun de bole sunyonge, onumodon loyon, onumoti loyon, jane jane jo, Thailand jo, jiyon Thailand. Tarpor Burma bhikkhu loiyo hoda hoyon, Sri Lanka bhikkhu loiyo hoda hoyon, sunyong mui siyong ekka ekku sini. Ta mui sini no hongotte aro hobago, Raja Debasise bana oi bhante uno hoda suni suni andacche teyo. Oi lobe hurenini tara indi dollot besi udi ai. Sitte sini hoda noi hong mui. Mor mui gobesona gurinei guri hi piyong Tripitokko siyen piyonge. Te ei bolla jeinei je ligi legai, ei che hili arekko din, di ekkan lega Facebook-ot. Te hono hingse guri noi siyen, aro lo hojje bajibatte noi. Te mui aro ei bhante unore degiyonggoi. Ajahn Jayasaro, Joyosar Mahasthobir. Tare tumi Google guri siyo, homba bhante te. Thailandot Thai hoda di te, iya, desona dede. Ingreji di te Englandot, mui judi lega pora tiri gocchongoi, siduttun jeddur heban birat university-tun tar degree dari bhante te. Te jen Ingreji, sen Thai hoda hoi. Tare sangatik manon pujon Thailandot. Tarar sorkar, Thailandor sorkar hotte suru guri. Hene hene bhaggo tare piyongoi. Adangotte tare ambakko boi age. Boi boi mui degem Ingreji hoda di. Te likkede ta guru bore loi. Ta guru bole de rego no mante sanye. Ajahn Chah. Ei dutangodhari, oronnochari, bhabonakari, se line-or manuj. Te mone mone sere sere side guri sang. Ha, ei Ajahn Chah bhante bole, Bono bhante edokke mil de hodani. Abba hai. Sibe yo hono SSC pass o, matric pass no gore. Ei ama Bono bhante sanye. Hono college, university noi, school, matric o noi, SSC o noi. Ei se bhante yo sanye. Anustanik lega pora nei. Hintu lega pora hi bana hi bor bor degree nei. Gyan, progga, ini olode gyan. Bono bhante, Bono bhante hole ama sanye beritte teritte am bala am. Mamunore siyo guro hoi. Bono bhante mujunge jekke muje dum. Homba gyan sibe. Te haje ei dibe darar, ei je bhante bo mottun mon degede Bono bhante, adu tole bone biji diye de, homba bhante te, tar tumi YouTube guri siyo, Ingreji diyo tarar heba ta hoda. Te talloi mui prai ghonta hanik parapang hoda hoyong. Te tare ja bujelung, te se doge, te ar arokko, jibe, sibe name de Ajahn Jiu. Teyo Mahasthobir parapang. Teyo ecche Thailandot, te ekkan iyat thai, ekkan adamot, ekkan biharot thai te bhabona gore. Ek side bana, sui hadi, ek ahari, oi dutango halai di, he da. Tareyo hoyong, te hoide tomar sidu jini ekkan motto bari gom lakke hor. Hi? Tumi ben buno de, hoden siboro lokke, bari dol dekkong hor. Iyan mui iduyo aro salu gotto sang. Ala jai bile ben bunile hoden sibor danan Thailandot elode, 100-150 bojor age. Obol Burma do elode. Ei Bono bhante hene hor elo? Bono bhante hi Thai hoda jane? Na hudu boi pujit, ami do hon no pai, sale Longudut, Manabendra Narayan Larma jekke elo, MP, Sudipto Dewan jekke MP elo, ei tarare loi hoile, iya, 73-ot noni, Longudut hoile olode. Te ei je hotte, ei bhante une tara ja bujjon, more hodon de hotte tui jenne guri amare bujele ba legile, amar do mone hotte iyan thik noi, binoy mote noi. Tuo tara honde ekkan poramorso diyon, sen mui legim. Sen bohut jonor bohut balok ba hoyto anugotto thai. Hiye Bono bhanter proti anugotto, ba amar moddhe bhante un age, bibhinno nang dhuri no hom, Bono bhanter bor bor siccho agon. Tararo uposiccho agon, tara somare agon biharot. Te bohut dhoronor anugotto thai. Se ei anugottoni hane harone obo ekkana, se ekkana kisuta hodokkani ekkana Ingrejidi emotional, ekkana bab, onurag, esok dokkani ei pare do. Te ini elegoi sere sekke ar, sekke ar hintu ongko tongko no thai ar. Onantik hoda mui holonere manonge ta hodani thikke. Te ei sob hoda age, tar poredi arekkan hoda hua jai. Te siyano do ene lega legi gojjon. Emba orohot, te elo Biharot. Tar nirdese giyengan gora jar. Te siyen hene osuddho obo? To siyeno jog ekkere Tripidokkot pai. Buddho amolot do age. Mo siyot dekkong bodo Subroto parapang ekkan ekko ekkan diye, siye do hoye je okko bhante, sibe hon oporadh bhante be puri pellong, hi parajika naki iyar hi hoide, siyon sagon onnanno je oporadh tini age, okko oporadh te tinno sorgot oporadh age do iyat binoyot, se oporadhe, se oporadh, oporadhi se bhante bo. Te uno olo, haje te judi salen siyon moddhe songho hormot gore goi. Tole sibe suddho no obo, te Buddho jokhon tokhon nirdesh diyede apola goro. Te iyeno sunnong mui, Bonobhante Hagarasurit bile ekbar ekkan sidu ekkan geng gocchon. Burmattun ekko bhante ecche. Sibe janon de, Burma, Thailand, Burma, ar Arakan rejjot tara ekkena binebo bari bej dole laralari goron, Thailand, Sri Lanka-ttuno bej. Te amiyo Kalindi Rani amolot je gang oye Rajanogorot sei paribe se ejo age. Ranihat hai Rajanogor. Sibeyo Bhikkhu Saromedo. Sibe Kalindi Ranir amontrone sibe ekko bor bhante elo. Te hoile amare aro Theravadit ferot ani de. Age sekke ami bejbak luri dhormo jiyegoi. Jai hok. Te ei je hor, iya, hi hoide osuddho, sei ekko Burmar bhante bile hi passport visa thik niyom mani no ejede. Se no ejanai, te Bonobhante hobor peye. Ekka bejaro peye parapang bhante boi, hintu Bonobhante hotte bile noi, odo noi. Te niyom no manye bade ain bongo gurinei golle, salen porisoy sompotti uno oi jalloi. Haje siyen odo noi, te Bonobhante gojje hi, se tar poddinne parapang. Aro nuo guri gengan gojje. Haje Buddho hotte mui te nije Buddho theleyo. Siyot niyom niti ene judi no mane, no obo. Siyan Bonobhanteyo Harasurit jekke hotte uno oye ekkan osompurno elo se bhikkhubor. Visa passport no aje, siberedi e songho hormon gora jedo noi, hole osuddho obo, nuo guri Bonobhante gocche. Te haje ikku sroddheyo Indragupta Bhante dai jini hodon, mui sroddheyo Anando Mitra Bhante deleyo hoda hoyong, aro hoyekjon loi. Tara hodon de ami Bonobhante jiyen sigiye siyen goritte. Te Bonobhante theleyo se ekkoi holun, iyen uno oye, iyen sorgor. Te ami siyen gori. Te ama ducchen nidi ami sekke 2008-ot tara ami no jadire. Bhante ene hodon, hono soje ore, hono osuddho no guri do. Ar no janile hi gottung, Tripitokko Bangaladi no elo. Ejo pojjong Tripitokor ortho kotha ar tika Bangalandi nei. Mui do gudade gudade, Subroto babur ejal loine loi, se Tripitokkottun Paliyan gocche, Paliyanottun te Bangla Ingreji gocche, te ekkena bujir. Amono batto, amono hoda do hono Pali noi. Te ei hajei tara bul oye, te bulan jehan oye ekku sudre, osubide hi? Te mor legat to hoyonge ekkan hoda. Je mone gorotte suddo oye, ta thik age, tomare do hono jone jor guri no hotte, tumi aro nuo guri uposompoda logoi. No hotte, lole gom. Sroddheyo Progga Bhante dai, Proggadarshi Bhante dai gojjon, lole gom. Ar jara gotto sadon nuo guri uposompoda, tarare hitte bada dide? Tarare hitte bada dide? Ecche Kelyana Pojju bodoi Gautam Deyane ekkan lega tar Kendriyo Upasok Upasika Porisodottun lekkiye. Saka Biharunore je tumi hono bhikkhu, hono jagat santi punno guri thele, te thuk na ta hiyonganot. Tumi hitte thei nuaribe, etare dabe dibong, etare ragebong, otare no ragebong, sini to dayok hoda. Bhante hobo ne, e bhante hobo ne, omuk hiyongo bhante bore dabe do, omuk hiyongo bhante bore no ragiyo. Siyen do ekka hejan, hejan no lai nei. Ini amar upasok upasike guribong, ami ama ha hiyongot hon bhante ragebak, hennore ragebak, hintu jor gurinei, dabe dinei, hoide dil noiye gurinei, iyen do Buddho amar niyomot acharonot no pore. Ta ami Buddho je mui Changma raja je sitte han menonore dekkong. Te judi hoide suddo age sibereyo tumi ta sidan guribatte dibe. Te no gorok mone hole uposompoda jor no guribe. Ar je judi guribatte mage, sibere hene tumi mana guribe. Sibereyo tumi targan, jargan tar santi sringkhola gurinei thebatte dona. Ei iyen olode mor hojoli. Mui hoi no parong tomare hoddur buji parlung. Mui jiyan mor solpo giyane jeddur mui monot ekkore mor hono sondehe nei guri bucchonge je ei bhante dagi mono dukkan. Hene amone osuddho gengot iye obo. Te haje mujungendi ikkunu sei gengonot judi ikkunu ami judi aro bagi manje ikkunu gotton do hijeni tara monot hi age? Se ama puo, ama bebut, ama nadinune je nuo guri iya uposompoda odon. Tabe ami sibor kothin guribong, sidu uposot obo. Mui hoi no parong, ekka jao ekka pangor mui. Hi hoi no parong, hintu mui hom be ejo hotin sibor wa aro 3 mas age. Ejo 3 majottun ekka bej age, ei moddedi jiyan ei hodan le mui thum gorong. More poramorso diyede ei Joyo sir, Mostobir Bhante, ta hoide dorkar lagile mui Thailandor Pororastro Montraloi parapang olode, molle porichoy age, tarare mui hom. Te ta poramorso niyede tumi Sri Lanka ar Burma do bhikkhu songho age, tarare mado. Tarpore Burmat to dhormo montronaloy age, sombhoboto Sri Lanka to thebo dhormo montronaloy, Bangladeshoro jen age. Ami dhormo montronaloy mui aja gorongotte ambassador agede, rastrodut, Burma, Thailand, Sri Lanka, tarare mui lak pabi om. Ar amar Dhakat amar je Borua somajor bishisto dayok dayika agon, jara amar Rajbana Bihar committee-t agon se, tara hubi proggaban, abar Buddho somajor manuj. Tara amar ei embassy loiyo tara jogajog. Amattun sele tara bej jogajog, dehat ragan. Mui tarar loi hoda hom, hoda hoyong kakku, bile ami hoda hobong. Rashtraduttun loi, Thailand, Sri Lanka, Burma. Ta tumi tomar dhormo montronaloy, tomar songho, bor da songhottun tumi ekkena ama ei jinissan ekkena so hi, ekkena hene mili mili guri pari hine. Ama hitte dibak todong, okko songho Bonobhanter, ami hitte dibak odong. Jinde jebar jo ek mikkedi jeni. Te iyeni mui aja gorongotte je ei tin dejor jara guru bhikkhu agon, upasok upasika agon, proggaban, tarattun ami solla poramorso loinei, ja ijjottan rage dinedi ekkan hono somadanot ei parini, iyen mui ejo aja sari no dong. Haje mui hojoli gorim bhante daire, amar Rajbana Biharor bek songho, je iyenot ekkan pot nigile jok. Jene aro protti bojor, gel bojor bo gori no pari, Kothin Sibor Dan, ei bojor bo aro dole bekkun mili malai Rajbana Biharot jodi gori pari, siyen o senne dol hissu no obo. Ar nole tumi hoi paro amar sotru agon, amare ingse goron, amare honno pan. Ami je Biswo Santi Pagoda gotto je, siyen o do bhang guri ecchong agam mui, ei bhante daire. Ami sombhoboto 2027-ot, poille 3 majo moddhe guribong ei Biswo Santi Pagoda bo. Ami mone gorong siyen ekkan amatte birat ekkan sama. Goda pittimi joga, iyan 3 nombor akrititi obo, iyan ekkan tirthosthan obo bili mui bichej gorong. Ini sene se Bonobhante hoyede, andacche no gore Bonobhante hono am. Bana mongol hini amare bol dibette, te no theleyo, ta saba bo thai para. Te mui aje siyanottun ami pije ei no paribong. Siyan amattun doge dage guri gora poribo. Te hajei ini bekkanitte dorari amar okko ekotaboddho okko amar okko songho, ekotaboddho amar Buddho somaj, amar upasok upasika. Ta haje aro tomareyo mui hojoli gorim, tumi je jendi ei je suddho noi, te hi gora poribo sinitte lego ho, hingsa no hoccho. Amar somajchan jara bangi dibar san, tara ei jubo lodon. Mui nang hodung noi, mui bujongor. Amare bhag gori dibatte ei jubo loi. Te amattun siyan madat raga poribo. Amattun proggaban owa poribo. Amattun kousoli owa poribo. Amattun jatto hoda hojide gora poribo. Ami Changma age, Borua age, Marma, Tonsongya, ami age. Amar bek sokiyota aniyo side gora poribo. Je, jai hok, tumi odosori hollon, mui do tumi honge bhagyoman, amar sroddheyo Proggadosi bhante sanye, ukko tumi gyani bhante peyo, sahosi bhante peyo, tumi joda guri, gome guri thago, hingsa no ujjo, no doriyo, ami je sottor joy obode o, sottoman tigi debo. Ama Bonobhante thebo, ama Buddho sason thebo, ami jen dole dalai ujei jei pari, sodin puro gurinei bekkune. Je gome thekko tomare phang goranattei dhonnobad, phang no hoileyo elung mui. Bhantere do mui, bhante loi ekka hoda batte elung. Ta mui icche Onto Punyokhetro Bhikkhu Songhore dhonnobad janangor. Tara mujunge ei hoda hobar sujog, tara mujunge ei danot ami ongshogrohon gorlong, punyor bhagi olong, bhante dagi amare bekkunore ashirbad goccho, pittibir bek poran bola sugi thok.